Mũnini wa President Kithure Kindiki na mũtetheesya wa President William Ruto Farouk Kibet na atongoi angĩ silikalĩnĩ yu nĩmaweta kana ũtongoi wa President William Ruto wĩthĩwa wa tamu ilĩ vate kũthyũmũa vala moneka maivũthĩĩsya ngalĩko ya ũlei kwa kwĩthĩwa yĩiweta kana no ĩmwĩnũkasya President William Ruto. Maineenea ngalĩko sya Likoni na Jomvu kaũntĩnĩ ya Mombasa kavindanĩ ka kyathĩ kya kũkĩlya makundi ma mwĩto na mũika, atongoi aa nĩmaweta kana me ĩtina wa President Ruto nginya amine myaka 10 ũtongoinĩ wa kĩla mekũweta kana nĩwĩyumĩtye kũmathũkũma Akenya mayenda mũika kumanwa na maandamano nĩkwĩthĩwa mena wasyo mũnene. Angelina Mose nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Mombasa. Maineenea vaa kaũntĩnĩ ya Mombasa ĩkomanonĩ ya kũmokĩlya mwaitũ na amũika ngalĩko sya Likoni na Jomvu, ndongoi ii itongoew'e nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki nĩsyaweta kana President William Ruto no athũkũmaa kwa kĩlungu kya tamu ilĩ, avinzani make mayenda na matekwenda. Hao watu wakanyange kubwa kubwa, na tunasema ni two term. Ni two term, si two term. Ni two term, si two term. Ni two term, si two term. Tukisema two term, ni kusema ile barabara imejengwa hapa Mombasa, ikiwemo ya Dongo Kundu, two term, tuongeze barabara za Mombasa. Tukisema two term, wale Wakenya milioni 24 wamejiandikisha kwa SHA, two term, hao Wakenya wajiandikishe 55 million. Tukisema two term, ile stima tunataka kuweka ambayo tumeweka already katika nyumba 10,000 Kenya, two term, tunataka 15,000 households with power, 15 million households with power in Kenya. Nyinyi mnaambia nini wale wa kabila wanauza ukabila Kenya? Wakome wasikome? Waende wasiende? Likoni oye! Wale watu wanatumia pesa yao kufanyia maandamano, tuwaambie shetani afanye nini? Tunataka wakuje Likoni wafanye maendeleo. Wale maendeleo yao ni ya fujo. Nyinyi mnasema hamtaki fujo. Mnataka fujo ama maendeleo? Mnataka viongozi ya kujenga Kenya? Mnataka twende mbele? Nĩmavũthĩĩsya vanene ngalĩko ya ũlei ĩtongoew'e nĩ Rigathi Gachagua kwa kwĩkala yĩvũthĩĩsya ũthũkũmi wa President William Ruto na ũla nĩ wa kũkĩlya mwene nthĩ vala mamũweta Gachagua tawe mũkavila mũnene vaa nthĩ ya Kenya. Wale wa kabila ambao wanabagua pwani kwa msingi ya kidini, kama wale Waislamu wanaitwa Al-Shabaab. Wale ambao hawakutupigia kura wanabaguliwa kwa msingi ya shares. Tunawaambia washindwe wasishindwe, wakwende wasikwende. Ningewaomba na niwasihi, tusikubali hata kidogo mtu yeyote, kiongozi yeyote aje hapa Likoni kutuchochea kwa misingi ya ukabila, uchochezi ama siasa za chuki. Si mmeona wale wengine siasa zao ni za chuki, siasa za ukabila. Wale wa kabila tuwaambie hawana nafasi Likoni, hawana nafasi Mombasa, hawana nafasi Pwani na hawana nafasi Kenya. Kavindanĩ kau, ndongoi ii nĩsyamakũlya ene nthĩ kauntinĩ sya kĩsũanĩ kũũngama ĩtina wa ũtongoi wa President William Ruto, na ũla nĩ wa kũthũkũma ene nthĩ onthe vate mĩsingi ya ndĩni na kavila, na kumana na avinzani ala mate na agenda ya kũmũtethya mwene nthĩ. Nyinyi watu wa Mombasa, nyinyi ni wachache. Hamkusikia hayo? Mnaambiwa ati Mombasa ni wa nini? Mombasa ni wa nini? Si muliambiwa? Mombasa ni nini? What I want to tell them today, kwamba sisi ni wachache, lakini safari hii, kando na uchache wetu, kura zetu zitahesabika. Kura zetu zitafanya nini? Na kwa mtu anayeelewa hesabu, kwa mtu anayeelewa hesabu, wachache katika Kenya hii ndio wengi. Umeelewa hiyo? Wachache katika Kenya hii ndio nini? Wengi. Tumekubaliana mpaka hapo? Sasa nyinyi mtaniunga mchache mwenzenu? Mtaunga mchache mwenzenu? Tuhesabiwe. Tupige kura 2027. William Ruto apige two terms. Apige nini? Two terms bila ya break. Hebu niinulieni mkono kama tumekubaliana namna hii. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.